Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya. Gimana kabar teman-teman? Semoga sehat dan selalu dalam lindungannya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Kali ini saya berada di tempat mancing dan nongkrong terfavorit di Pamekasan, Madura. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya kali ini. Terima kasih yang sudah subscribe dan jangan ketinggalan di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.